goûter l'essentiel. Un parfum d'herbe mouillée flotte dans l'air alors que je regagne mon chalet, effluve apaisante après les odeurs d'échappement et d'asphalte. Mon nez se clarifie, s'apaise. Ma tête, elle, bourdonne encore. 10 heures passées à gérer, composer, assurer. 10 heures où je ne me souviens même plus comment, quand, j'ai bu, mangé, respiré. Comme un robot, bouton on enfoncé. J'enchaîne. Et j'ai la tête farcie. Farcie de « il faut »,« je dois ». Je dois être à l'heure, je dois être performante, je dois être à l'écoute. Il faut sourire, il ne faut rien oublier. Il faut tenir jusqu'au bout de cette journée, jusqu'au bout de cette semaine, de ce mois, jusqu'aux vacances. Encore 1 an, encore 10 ans, et après, enfin, je pourrai souffler. Tenir jusqu'au bout. Mais au bout de quoi ? Et au bout, qu'est-ce qu'il reste ? À part cette sensation de brouillard bourdonnant dans ma tête, d'un broglio de voix et d'injonctions qui ne parviennent pas à lâcher malgré le travail accompli. Où suis-je ? Où je suis dans tout ça ? Qui suis-je ? Qu'est-ce qui est vraiment moi ? Qu'est-ce que je veux ? Est-ce que je veux tous ces il faut ? Je pense avec un pincement au cœur à cette petite dame de 60 et quelques printemps avec qui je discute au village, qui se refuse à s'éclipser, livre sous le bras, petit plaid pour s'emmitoufler dans un fauteuil du jardin, tant que la panière à linge n'a pas été vidée, tant que la chambre n'a pas été rangée, tant que le repas, entrée, plat, dessert de monsieur n'est pas cuisiné, tant que tous les il faut n'ont pas été satisfaits. Et quand je lui demande si les il faut, à un moment donné, s'arrêtent, elle me répond « jamais ». Coincée. Elle est coincée. Je suis coincée, comme dans une cage d'injonctions dont les barreaux me retiennent. Et le pire, c'est probablement que je ne cherche même pas à m'échapper, que je cours comme un hamster dans sa roue de sommation à bien faire, à être OK. Et tout à coup, je me figure une petite moi, atone, médusée, prise dans le tourbillon de ces barreaux de verbes, de mots, prisonnière docile et soumise comme s'ils étaient d'acier. Et là, je vois clair. Je me laisse choir dans un fauteuil, un peu désorientée, comme si ma boussole de « il faut aller tout droit, de l'avant, encore » s'était effritée, et que je ne savais plus où mettre le cap. Qu'est-ce que je veux ? Qu'est-ce que je veux ? Je respire profondément. J'ai envie de pleurer. Je pleure. 2 petites larmes comme 2 petits grains de sel liquide qui me mouillent les joues. Je les lèche. Le sel brusquement allume mes papilles et mon esprit s'éclaire. Comme dans l'œil du cyclone, soudain tout se pose, sédimente. Alors je tourne mon regard, mes oreilles, toute mon attention en moi-même. Et j'ignore si c'est mon cœur que j'écoute ou autre chose, mais j'entends vibrer un désir profond, urgent et serein à la fois, une évidence. J'ai besoin de calme. J'ai besoin de clarté. Je décide de respirer consciemment, profondément, sans rien vouloir d'autre que de me laisser être à ce moment. Une part de moi s'ébahit de constater cette promptitude du retour au calme, comme s'il avait toujours été là, derrière la tempête de sable. Quand le vent cesse de souffler, reste juste ce grand calme, omniprésent. Libérée de mon essaim de pensée, je reprends contact avec les sensations de mon corps. Oui, les tensions aux épaules. La fatigue, nerveuse, et puis la soif et un bourgeon de faim. Je choisis de m'offrir encore un temps de repos, hydraté d'une douce infusion. Je suis appelée par la lavande, dont l'indigo m'apaise l'esprit. Fraîche, profonde et puissante, son eau chaleureuse semble purifier mes pensées. Je respire ses vapeurs et m'assoupis pendant près d'1 heure. Lorsque je m'éveille, mes tensions aux épaules sont un peu apaisées et mon bourgeon de faim a éclos en un appétit plus mûr, mais tout à fait agréable. Mon ventre ronronne et s'ouvre comme une invitation à prendre soin de moi dans la joie. À nouveau, je sens mon cœur résonner et j'éprouve un grand élan d'amour, une liesse à me mettre à son écoute. Alors je lui demande « Que désires-tu » Et mon cœur me répond « J'ai envie, j'ai envie, j'ai envie ». Cette fois, j'éclate en sanglots. Je suis secouée par la compassion que j'éprouve pour ce cœur que j'ai omis si longtemps. Secouée aussi par la gratitude pour la simplicité et l'accessibilité des retrouvailles. Je sens monter un relent de culpabilité, mais j'observe que mon cœur ne me juge pas. Il ne se tourne pas vers le passé, n'a pas peur de l'avenir. Il est intensément présent. Et maintenant, ici, il est en vie et il a envie
J'ai envie. Envie. J'ai envie de douceur, d'être douce pour moi-même. Pas la douceur gâcheuse d'un dessert trop édulcoré, mais la douceur paisible et fondante, confortablement orangée d'une patate douce, juste étuvée. Le réconfort moelleux, entaché d'aucune amertume, parfaitement agréable, qui apaise le ventre et le comble de douillet. À cette patate douce bienfaisante, j'ajoute des betteraves jaunes d'or. Les notes terreuses, tempérées par leur subtile sucrosité, me ramènent les pieds au sol, plante à la terre, où je sens s'ancrer mes racines qui drainent les pensées toxiques, me nourrissent à la source, m'arriment pour que je maintienne le lien avec mon cœur. Mon cœur, réconforté, ressourcé, que je sens battre et ondoyer comme la peau d'un tambour, et qui me dit « j'ai envie de croître, de m'expanser, envie de m'ouvrir l'esprit, de regarder vers le ciel, de goûter à sa lumière éclairante, inspirante. » Je vois des feuilles, vert pimpant, vigoureuses et délicates, joyeusement dressées, moelleusement réceptives. De beaux épinards, frais, que je fais à peine quelques instants tomber à la douce vapeur qui émane des racines. Amertume bienvenue, acidité sagace, qui vivifie mon esprit et apporte comme un indispensable contrepoint à la douceur des raves. Dans mon esprit, une onde, comme une vague, des pieds à la tête, du ciel à la terre, qui me traverse en me berçant et me dynamisant à la fois. Et je sens monter la joie, l'enthousiasme devant la beauté de cette expérience toute simple. Je fends en 5 gros quartiers une grenade, rugueuse et charnue. Quelques pépins juteux et rubicons jaillissent. Je sépare les autres des membranes jaunes molles et les parsème sur les légumes d'un mouvement enfantin. Le rouge framboisé de la grenade sur le vert profond des épinards fait vibrer mes pupilles. La surprise d'un grain qui éclate sous la dent alors que cède sans retenue un tendre morceau de patate douce excite mes papilles. Je saisis le gingembre. Les fibres craquent sous la pression du fragment qui se déchire. Taillé en morceaux, dans le fond du mortier, la chair jaune soleil broyée libère ses essences vives et puissantes de citron. Je prends le sel gris, encore humide de la mer source où ses cristaux étaient dissous. 3 grains sur la langue, l'iode ouvre la porte de mes origines. Je me sens incarnée. C'est bon, c'est beau. Mais je sens la tristesse de l'oubli de moi qui me rattrape. Alors d'instinct, je suis attirée par la chaleur brûlante de ces petits piments rouges qui ont eu la bonne grâce de mûrir dans mon jardin. Leur piquant, parcimonieusement dosé, disperse ma tristesse et le remugle du passé. Je sens le besoin d'un lien pour faire de ces ingrédients un tout, une unité. Douceur, ancrage, inspiration, enthousiasme, origine, incarnation, présence. Quelle sauce, quel suc, quel trait d'union les relie. Et comme un tambour, mon cœur scande l'amour, l'amour, l'amour. Mais quelle saveur a l'amour? L'amour est doux. L'amour nous enveloppe, de dehors et en dedans, léger et onctueux. Il est généreux et pur, d'un blanc tendre de nuages. L'amour a la saveur du paradis, un paradis exotique et accueillant, au parfum suave et enivrant. La crème de coco ruisselle en filet. Tout est là. Blotti dans mon fauteuil, un petit bol de grès fumant entre les mains, je savoure, les yeux tournés vers la pointe du mont Colombier, dans la cime rosie à mesure que le soleil décroît.